maw. Bang hiam ci kei, kician dan lo. Pasian a kisam dan a hun tun ciang hilh ding. Halleluiah. Ina ken ka lawmte hong meisin ning la, amah pen ka lawmpa Singpi kici maw, Kawlpi a teng. Amah pen Thangkawi kici, Kawlpi mah teng. Ina amau tengel pen Emmanuel pawlpi. Ina amah pen Tungmang kici na, amah pa tawh keimah pa unau maw, ka sanggampa ina RC maw, Kawlpi a teng. Tua ka lawmte gel pen koi a om a le. Ka lawmte gel, tua khat hi lama pen Sangsang kici maw, amah zong Kawlpi a teng, RC mah, tua hi lama pen Thangpi kici na, Kawlpi a teng, amah pen Zupi sia maw, tua da. Kei zong RC mah, ina Kawlpi khangkhia, 2009 Pasian in zu a zong puak. Hilh zawh loh pawl hi na, gamdang kidenna, kilamdan khakha le ci, Mali tung kilamdang khol lo ci na, nuam zaw. US tung, US pan Pasian in a hong ci pei ziau, ei lungsim koi khauhsa Pasian nuihza le hong ci pei ziau. Tua hi tak ciang i lungtang kha khauh a le pen Pasian in nuihsan in a khat le hong sep, hong sep le a zan dih mawk in a, a khauh ken na nem un, halleluiah, praise the Lord. Nemsak. Lungtang khauhte tawh Pasian kikhawl thei lo. Pasian pen maw, lian mahmah ei ve, a yak amah kingiamkhiat. A kingiamkhiatte tawh a kikhawl nuam Emmanuel Pasian hi. Na kiphatsak, na zahzah, na pianthak khit a, Kha Siangtho na neih khit a, na kha tha nem in ci. Tua hi tak ciang i nuntakna bang hang a i kha tha nem hiam cih pen i kingaihsut ding kisam ei. Khat veivei tak ciang a maw i kha tha a nem lam ei kithei lo in a, i lawmte hong kihawm thawh kha thei. Thu hilh sawm in ei kingaihsun lo, vaisak mahmah ei ve tua. I nuntakna kingaihsun ding. Hih pen no pawlpi a ding Topa'n kisam sa kong gen hi. Na heh lo ding, tu kong gen ma kithum phot ding, khauh pian ding, ca khauh viang leng ding, ta vui tawh tang tawh. Pasian in bang gen hiam cih leh, mi gen ngam lo, mi sem ngam lo, sem ding, gen ding, lau lo, hong ci mawk ahi ve. A hun a tung kei si kei ni deuh ci ziau. Ka hun a tung kei si lo ding, ka sep ding, ka man mate kei si lo ding, nak tel lo kai ciang a. A ut ut heh, a ut ut sa pha bawl lo gen ding hi lel ei. Halleluiah. Pasian nasem cih a khiatna pen Pasian in a maw, a it mite pen maw, a khauh tawh zong hi lei ve, a nem tawh zong hi lei ve, a laihawl tawh zong hi lei. A nem bekbek a thuhilh ding na ut a, cik ma ut a, a sangna tung lo ding. Ahi ciang khat bang tung ding. A sangna mun na ut a le pen a khauh a thuhilhna zong ngai thei ding. Tua hi ei nuntakna kisam. Tua pen thupi mahmah ei ve. Sang i kah tak ciang a, kei bang ka sang kah lai. Ka sang kah hi lo na lai sim hon lo. Ta sa king ciang tungna pen a lamdang hi lo na, sum pia in a ku ci ci tawh tawh kitung hi lo ni. I nuntakna maw, limtak a i om lo taktak a le maw, limtak a kul hi. Sum pia na le ku ci na tawh kong pen kingaihna. Tua i pilna i zat ding ciang khat zong om lo i sung ah. Zat na ding om lo, koi lam ah kai hiam ci a om kei. I sung khat zong na lut lo lo, i sang kah pen a mawk nai na, a thu a pen a om hi lo. A min khong pok khiu kei, mawk khiu kei, thil kingak lo lo. Pasian in thu hilh tak ciang a maw, khauh ahi ve. Tua khit tak ciang a nem, tua ciang a nem zaw lai. Tua ciang nem mahmah. Pasian i thuhilhna a khauh mahmah na sang thei a le a nihna nem pan ding. Tua ciang nem, hong nem, hong nem. Na san zawhna tantan hong nem ding. A khatna pen khauh mahmah hi. Tua hi ciang ne. Sangkah lai a siamahte in a thu hong hilh nuam lua kei sa, kawmpa tawh sat phot zen, kawmpa hong pek tek. E bawl a buai kei, amau thu hilh a buai. Limtak na ngai lo pen hong sat nawn lo buai. Limtak i ngai lo ciang khat vei hong sat pen nih vei hong pai, ngai lo thum vei hong pai. Ka pianthak ma ci ni na tuan pau le. Kawlpi kawm lai a, ka pa in a uk zo lo in a, Tahan a cing ciang hukpi cia khat lei in a, a lum a khai hi lian lo. Tan khong pha ding lo. Kei hong san na ngak koi. Cing ciang na khon ko khong zo nawn lo. Mui nam hi ziau, tavuan cina peuh cia kidawk phei hi. Tua da, pin long ko cina ka le bel. Mi kilo ve, hi ziau, mi piat ve. Tun bel Pinlong ko kici nawn lo ahi ve. Holy Land a cihna veng te hi pah, Tawngzal a border sang a lui maw. 2004, 2005, 2006 hun lai khawng mi kilo ve hi ziau. Langsuan le Tahan le mate khawng sa, nai 10 a sa na kan vang ngam lo. Hong vang le pen a vei le tak a suang le a deng kithei lo. Thaulan cite bang vang ngam lo, motor te khawng suan te kang pai ngam. Tua dan ka ve uh pen. Tua sungah ko zong ahi ciang khat a na pa hi den, a mong lamah ci hi. Ko a phuai a kim leng pen a sa kim, kim sa ba ba pha kai ve vua. Tua kong kithuahpihte zong ni le nga ka lawmte mah pawlkhat zong hi pai ina, amau zong piak thak maw. Tua dan. Ina tua dan na nuntakna panin Pasian khauh taka thu ding khauh taka om sam ei ve. Pasian sapna khauh taka ka ngah ciang ka zuih tak ciang om ngeingei ve. Pasian i khauh tak ma thu hi lei ve. Tua hong hilhna ka sa theih tak ciang om nem ka nuntakna hamphatna om ei ve. Tua tak ciang Pasian in a it mite bek thu hi hong hi lei ve. Pasian in hong gensakte bek khat nam khauh ding. Tua na sa thei a le om nem ding, na ngah ding hoih ding. A sia Pasian hong gensak ngei lo. Pasian kammal in cim hong kaih tak ciang. Tua le Pasian thuhilhna pen na ngai nop kei leng pen ei a sum ei ve, Pasian sum lo. Pasian pen ei lo tawh om thei ei ve, ei pen Pasian lo tawh om thei lo. Kigual lo thei lo lo kai ciang. Nang na taisan a le Pasian in a hong awl lo khol lo nang a sum lo. Pasian pen i phat lo hang pen a phat ding nak tam lo kei ei ve. I biak lo hang pen a pia ding nak tam lo, leitung lo vantung a dil ha om ei ve. Pasian hong kisam kei na cia le mah bel na khat a hi thei na hi na hi bel hi thei na hun hong tun le nau cia tai le na khat bel a masa pha lo. Tua ciang Pasian hong thunna te bel a khat na ngai lo pho bel ngai pho bel he sawm ngiat lo. Pasian i kei hong i mana hong thuhilhna i ci kan tua bel thupi mah. Tu dong gen ding ta kan kong gen. Na kha thau a nem tak ciang a maw, na nuntakna koi dan a om teng hiam cih leh, mi pen deihsakna tawh hilhna hi lo ding a, hawmthawhna tawh hilhna pai. Na piangthak khinsate maw, na kha thau a nem tak ciangin a, deihsakna tawh hilhna hi lo in a, hawmthawhna le mawhsak nopna tawh hilhna pai. Tua hawmthawhna le mawhsakna tawh hilhna pen Pasian a hi lo in a, Satan in lo pen khemkhem luang ta hi. Tua hi ciang tua mun ah kidawm. Tua hi tak ciang a kikham mi sa lo lo ni. Pongman. Tun khami lo leng lauhuai mahmah. Khami kei leng zong lauhuai a lai hawl leng. Khamite, khami lote ken muang lo. Keima mimal in a ken muang lo. Bang hang? Lai Siangtho ken ciang senpi sa lo. Khami cin Lai Siangtho pua nuam lo. Lai Siangtho sim nuam lo. Pasian tawh kizom nuam lo. Pasian thei mah nungta nuam lo. Khami luat pen lauhuai ka cih a hang tua hi. A laihawl a len hiauhiau ding. Huih pen maw, a laihawl a len ahih tak ciang a ei mihingte a ding senpi ei ve. Hong nuai leng le pen hih teng zang ding. A khauh mahmah leng le la va leng le tua zah pia leng zo lo ding. Hi zel le a laihawl a len ciang senpi ei ve. Na khat pen. I nuntakna ei zong a laihawl a i lenna ka le pen Jesu in a Kha Siangtho pen huih tawh na gen lo kai ve. Tua hi tak ciang a laihawl a len. Tua hi thupi mahmah hi. A laihawl a len ding cih tak ciang a, a piangthak lo khat, Kha Siangtho nei nai lo khat pen va kawkkawk lo ding, va susu lo ding, unu va hong hi lo ding. Bang ci ding? Jesu na neihna pen na nuntakna tawh lak ding. Tua le na gen ding khempeuh tuam khin ziau man ta. Gen, gen tam kisam. Lak ding ziau. Lak ding. Lak ding. Gen ka sanggamte kong thu tam gen lo, ka nuntakna gen lak hi zi. Ka pianna ka pen lo, hong en ka gamtatna pau lo, hong en phot hi zi. Tua dan a kigen sa ciang kei le piangthak vive mawk lai in a, senpi nawn lo. Vangam tung dingte pen maw, piangthak ding gamtatna om ding, tuate pen tung ding ei vangam. Piangthak lo tawh kitung ding hi lo, gamtatna kisam. A hiang piangthak nai lo kei le pen gamtatna kisam lo. Na piangthak hi ciang gamtatna kisam. Mi tampi tak in a, i pianthak khitna ka le na khat senpi hi ci. Senpi hi le kei hiang pai lo ding. Gamtatna kisam lo ding, kei hiang pai lo ding. Lai Siangtho ken pua lo ding. Ka ut bang kei gamta lo. Vangam kitung ding le, upna dong kitung ding le maw. Ka ut bang kei Nidanga ka gamta ding, ka gamta ding hi lel mai. I up tak cianga Kha Siangtho i suang lote ve. Tua Kha Siangtho pen thuman in a citakin a siangtho ei ve. Tua Kha Siangtho sungah Pasian kammal khempeuh a kimah om hi. Tua ciang Kha Siangtho nei kha pen Pasian thei van nungta zo ziau hi. Tua ciang piangthak in ci-a Pasian thei bangah na nuntak zawh nai kei leh pen na nuntakna a kisam om hi. Nang pen piangthak kisa, a iang Lai Siangtho tawh kituak lo ahi lo. Lai Siangtho tawh ka kalsuan dan le na kalsuan dan a kituak ciang Pasian in amen a ci van hi. Tua lo aman man sa lo Pasian. Lai Siangtho dana a kalsuante bek vanram a tung ding ahi lo. Kha Siangtho neite bek Lai Siangtho dana kalsuan thei. Tua lo kuamah kalsuan thei lo. Tua Kha Siangtho pen Jesu gupkhiatna hangah a kingah ahi ve. Jesu i nasep pen bang hiam cih leh, na sunga ka sunga mawhna lakhia ahi ve. Lakhia cih pen nang le kei sungah om nawn lo ahi ve. Tua le mawhna bawl i cih pen mawhna i sungah mana mawhna kibawl ahi ve. I sungah mawhna om lo ciang bang hanga mawhna bawl nuam nawn lo? Bang hanga mawhna ut nawn? Mawhna ut ut cih pen a kisam om ahi ve. Kisam om ahi maw? Gupkhiatna tel kul hi ei. Up ziau tawh hi lo hi. Na up ding thu pen tel ding, kan ciang ding. Tua hi kisam. Hih biakinn na lam mah uh a, a foundation koi dan a hi ding kan ciang pan nei ve. Lam phei ka ci lam le va pukna sawt ding ve. A kim mahmah nang a kan phot in a, kicia nei, picia ei, i ci uh ciang lam pan nei ve, tu dong kip pah ei ve. Bang hang a hih biakinn kip foundation hang ei ve. Foundation pen bang tawh kibang, Jesu in a kei a ding a bang teng sem tua tel mahmah ding kisam hi. Tua na tel tel kip ngei lo ding. Puk ding, puk ding, nungtolh ding, thanem ding, hi ding, tua tawh hun bei ding, khang tawh hun bei ngam lo ding. Gupna thu ci tel mahmah ken hi baihbaih lo. Ei pawlpawl gupna thu kemkem, kha mi ci, misi kha dong le sikha lau a ton ke cia ngam lo. No lak a nong riam thei lo. Ei pen vankham tung ni khawng ke lamen vial in a sikha nong a lau lai hi tak ciang pen na tun nai lo lo kei ding ahi. Vankham tungte i kha pen leitungah a kilanglang nang thu. A kha langlang ci pen siam dah gen leng pen zadah kei peuh le hang vankham tung lo tung ziau. Mosi i luang pen vantungmi Michael tawh Satan hong kituah hi. Satan in Mosi luang a deihna pen zang nuam in mi khem nuam. Pasian in Mosi luang pen a lakna pen Satan zangsak nuam lo, bang hang a kha pen vankham tung mawk ahih tak ciang phal lo Pasian in. Kha langlang cih te khawng pen hell khuk tung teng hi lel ei hi. Misi khawng om tak ciang a, i misi pa i misi muan a, a kha lang a ci ding a, dong ding lang a ci a le, note zaw lang lo na kidawm mun na si lo hi lel ei hi. Phat phat ding lo. No zong tung deuh, note mah zong tung hi. Misi khat peuh om tak ciang en pen Pasian ang sungah tung hi ci dep dap kong in a, a nuntak laitak a mah koi dan nuntak ciang i tel lo kei thu ahi. Pasian nasem i ci dep maw ahi dan a gen. Zun se lo ding, behlap se lo ding, heh lo ding, tangtang a gen. Tua hi Pasian nasem a khial lo. Nang in nasem khat la na hi. Na in nasem lak lo lak lo ai na, na thu hong mang kei leh, nang deih ding maw deih lo ding. Pasian nasem ciang, Pasian sawm, Pasian deihna, na gen kei leh, nasem kei leh, Pasian hong deih ding maw deih lo ding. Tua hi sawltak ciahkhiatna tel kul ahi ve. Jesu in bang sem ding a thu hiam? Lungdamna thu na gen un la, a um mite na tuiphum un la, tua khit tak ciangin ah ka hong hilh thute a zuih nang a na hilh un ci. Hih teng thu mei mei sem. Lungdamna thu gen a um mite tuiphum ding, tua khit tak ciangin ah a zuih ding hilh ding. Piangthak khat koi bang nungta ding hilh ding. Pasian nasem ciahkhiatna tua hi. Tua bangah i pai kei khak khak a leh, kei zong tua bangah kong pai kei leh, ka sih ni-a Pasian in a nasepna khong a mawk nang ci. Galatia lian 6 a neu 8 nang lo ci. Lai Siangtho ci. Galatia lian 6 a neu 8na sungah Lai Siangtho lo ci. He, ama tu lai Lai Siangtho kigen pahpah kei leh, aw, a um maw, aw, rot maw, hong kici kha leh tak ciang a. He, Galatia lian 6 a neu 8na lo ci. Lai Siangtho ci. Ci leh Zingsang tawh khaici vawhna pen muanna tawh kizom ci, Pasian kammal in. Kha Siangtho hanga khaici vawhna pen nuntakna le nopsakna tawh kizom ci, Pasian kammal in. Kha Siangtho ci pen nam nih om ei ve. Kha Siangtho nih. Na sunga Kha Huhpa Kha Siangtho a neite pen na sunga Huhpa Kha Siangtho. Vantunga om pen Kha Siangtho Pasian kici. Na sunga pen Huhpa Kha Siangtho kici. Tuate gel a kizom ei ve. Tua khit tak cianga Huhpa Kha Siangtho a nei khinsate na, Huhpa Kha Siangtho sap ding hi nawn lo. Nei khin nai ve, sap ding hi nawn lo. Huhpa Kha Siangtho i sunga a om mana Pasian in a hong ompih. Tua hanga Emmanuel Pasian kici, eite tawh om khawm, nang tawh om khawm Pasian kici. Huhpa Kha Siangtho na sung om tak cianga nang pen Pasian in a hong ompih thei pan. Bang hanga na sunga Huhpa Kha Siangtho om tak cianga Pasian in hong ompih thei pan hiam cih leh, Pasian in a sung panin a Huhpa Kha Siangtho lakhia hi. Hih Huhpa Kha Siangtho pen Pasian in a ta ci, a mi ci, ama neihsa ci, ama aituam ci, amah tawh kizom dingah aman kizopna pia ngiat Pasian. Eden huan Adam le Eva tungah thuneihna a piak pen hih Huhpa Kha Siangtho sungah pia hi ve. Jesu gupkhiatna a om peuhmah sungah pen tua Huhpa Kha Siangtho Pasian guan ngiat hi ve. Tua hi tak ciangah na sungah Kha Siangtho, Huhpa Kha Siangtho om tak ciangah pen Pasian ta, Pasian mi, Pasian minam suak thei pan. Eden huan thupha pen nang tawh kizom thei pan. Tua lo ngah lo. Ngah lo. Pai, pai ci. Pasian na sepna sungah bangzah tak kihel a na sep a maw, na septe a mawkna hi. Kha Siangtho na neih kei a mawkna. Tua tak ciangah nuntakna laibu sungah zong na min om lo. Kha Siangtho na neih kei leh om lo. Efesa a lian 1 a neu 13, 14 sim le uh ci. Lungdamna thu a um mite Pasian a piak a kamciam pen Kha Siangtho ci. Pasian in ama ta ama mite pen Kha Siangtho pia in a, Kha Siangtho tawh ciamteh hi ci mawk ahi ve. Tua hi tak ciangah Kha Siangtho na neih kei leh Pasian ta hi lo, Pasian mi hi lo. Nang Pasian nei nai lo. Emmanuel Pasian na cihcih pen na nga ding hi nai lo. A Lai Siangtho dan a hi lo. Na nga ding hi nai lo. Na awt hi. Emmanuel Pasian cih pen Kha Siangtho neite a ding bek a Lai Siangtho a gen hi. Kha Siangtho na neih nai kei leh pen hih a khiatna bang hiam cih na nang kawkna ahi ve Pasian. Kha Siangtho na neih a leh na nga hi ding cihna ahi ve Pasian. Jesu gupkhiatna in a i mawhna khempeuh lakhia ahi ve. Jesu in a ka sung pan na mawhna lakhia ahi ve. Hih ka sungah mawhna om hanga pen kei pen Satan tawh kizom. Satan in kei hong sukhia. Tua hanga kei pen hell khong ka pai thei ka hi ve. Bang hang hell khong ka pai thei? Ka sungah mawhna pen Satan hong piak ahi ve. Tua ka sungah mawhna le Satan kizom ahi ve. Tua ciang ka ut zong ka ut kei zong pen Satan paipaina munah ka pai lo phamawh hi ve kei pen. A hiang tua mawhna pen ken hemkhia zo lo ka hi ve. Tua ciang hih mawhna a hemkhia zo ding khat kisam ahi ve. Tua ciang Jesu hong pai hi ve nei ding. Amah in a hemkhia hi. Ka sung pa hemkhia ci leh ka sungah om nawn lo ahi ve mawhna. Tua leh ka sungah mawhna pen a sih nang le a bei nang bang kisam hiam ci leh Jesu a sih. Bang hang? Jesu a sih tak ciang Jesu sungah om ka mawhna a si thei pan hi. Jesu hong sih tak ciangah a sungah om ka mawhna a si hi. Si i cih ciangah koi dan hiam cih leh, tu laidal khat tungah na gamtat, Pasian deih loh na gamtatna khempeuh at, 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 at in a, tua khempeuh na thei tak ciang lo, meisa sa in a hal lecin na mawhna kimu nawn lo. Tua dan a Jesu a pumpi tawh a beisa hi. Jesu a thawhkik ciang maw, mihing pumpi tawh tho lo, Kha Siangtho pumpi tawh tho. Tua ciang Jesu gupkhiatna a upte na pen bang ngah ding a khiatna, Huhpa Kha Siangtho ngah ding cihna Jesu na a thawhkik ni a lak hi. Khristian nuntakna cih pen Kha Siangtho ngah ding, Kha Siangtho vangliatna tawh nungta ding. Tua hi Khristian nuntakna khiatna. Tua Kha Siangtho in a pen Pasian deihna bang a nuntaksak nang hi. Tua Kha Siangtho in leitung hong zongsak. Tua Kha Siangtho in thumanna, citakna, siangthona hong pia. Tua Kha Siangtho in na hong hisak zo. Zo lo nei. Lamdang mah. Tua tak ciangah piangthak in ci-in ah na sungah mawhna om nawn lo, mawhna gamta veve ci a kisa lo hi. Ka sungah Kha Siangtho hong om ni lian ah maw, kei ka pianthak dan pen ka lungsim kikhel masa. Ka ngaihsutna ka muhdan a nang a tawh kikhel. Heineken bia pha ni bang ni lung a tung hi ve. Dawn ding a ci ka kivusak kik. Kituak nawn lo. Kilaih hi ve nungta. Piangthak ci pen kilaih, bang kilaih. Na mawhna om nawn lo hi ve. Ka sungah mawhna om a na Pasian deih lo a gamta ka hi ve. Ka sungah mawhna om nawn lo, kua om? Jesu Kha Siangtho om ta. Tua ciang Pasian deih a gamta zo hi ve. Jesu Kha Siangtho in a Pasian deih a nuntak zo a pia hi ve. Pasian in pen Jesu pen a ta a ci hi. Tua Jesu Kha Siangtho pen i sungah om tak ciang ei pen Pasian ta kisawm thei pan hi. Tua ciang Jesu pen siampi ci pen amah pen lamlakpa hi ve khiatna. Tua ciang Jesu koi bang gamta ci ni en leu ci. Nang zong Jesu na nei a kipan tua dan a hong kalsuanpih ding cihna hi ve, na sungah Huhpa Kha Siangtho hi. Ka sungah Huhpa Kha Siangtho le Kha Siangtho Pasian a kizom ahi ve. Kha Siangtho Pasian in kei tung thu hong gen tak ciang maw, ka sungah Huhpa Kha Siangtho kiangah gen masa ahi ve. Ka sungah Huhpa Kha Siangtho in a kei kiang hong gen kik ahi ve. Tua pen ken zui ding maw, zui lo ding ka teel kul ahi ve. Huhpa Kha Siangtho i hong gen pen Pa Pasian i hong gen ahi ve. Huhpa Kha Siangtho i hong gen thu a deihna ka zui a le Pa Pasian i deihna a zui ka hi ve. Tua le Pasian a lungdam pan ahi ve. Pasian lungdamna i cih pen maw, amah i deihna zuihna bekah amah lungdamna i nuntakna hong tung hi. Pasian lungdamna na tung hong tun nak leh Pasian in nang tungah hong piak ding khempeuh khat zong ip lah lo. Tua le kuate tungah Pasian lungkim a lungdam hiam cih leh Jesu Kha Siangtho a neite tung bekah Pasian lungdam in lungkim. Tua Kha Siangtho pen Jesu gupkhiatna um. Tua tak ciangin ah a sungah Jesu mun a piate, tuate bekin a Huhpa Kha Siangtho mah. I sungah Huhpa Kha Siangtho om kei le maw, i nuntakna maw kikhel thei lo. Gupna i zak pen nambat khat ahi ve. Na zak khit tak ciangin ah Huhpa Kha Siangtho. Tua khit tak ciangin ah na nuntakna kilamdang pan hi ci. Tua lo kilamdang thei hi kei ci. Zomi tampi tak pen singlamteh gupkhiatna ciang bek kiom in ah, gupkhiatna hangah bang Pasian hong pia ding hong kamciam Kha Siangtho le vangliatna ci ahi ve. Sawltak a lian 1 a neu 2na pan 8na sim leu ci tua sung gen Pasian kammal hi. Tua hi tak ciangah gupkhiatna na up khit tak ciangah hih na upna hangah Pasian hong piak ding na ngah maw ngah lo na? Pasian hong piak ding pen Kha Siangtho le vangliatna ci. Tua Kha Siangtho in nuntakna hong lumlet ci. Bang hang hong lumlet a hong khel hiam cih leh Jesu singlamteh na mawhna khempeuh beisak hi. Tua Huhpa Kha Siangtho in Jesu zawh pen hong pia hi. Tua ciang na nuntakna kikhel veh hi. Tua ciang na nuntakna kikhel kei le pen bang kisam hiam cih leh na lungsim hong aw. Ki-ap aw zaza. Khentakin lak ki-ap aw Pasian. Aman a kha hong guan in ci. Tua Kha Siangtho hong lumlet in ci. Tua Huhpa Kha Siangtho in ah Pasian lungsim nei, Pasian lungsim pai ngiat hi. Tua ciang Kha Siangtho in nasepna khempeuh pen hih Pasian kammal tawh kituak hi, kituak lo ci lo. Kha Siangtho in nasepna khempeuh a man le a man lo pen Lai Siangtho in teci pang. Lai Siangtho deihna khempeuh a tangtungsak pen Kha Siangtho hi. Hihte gel a tomkhop kei le pen kicing lo. I nuntakna Kha Siangtho nei piangthak ci-a Lai Siangtho i sim nop kei leh i kisam om lai. Ei i kicing i sak hang Pasian in kisam sa lai. Tu-in ah Kha Siangtho nei mi tampi takin ah Lai Siangtho kisam nge ci tawh bang tawh ka zak tampi tak, ka tuah zong tampi tak. A kha min zong kum 30 kimkim in Lai Siangtho bu ve tampi tak zong ken lamdang sa lo. Kha Siangtho a siam peuh hi ni ci, man mah hi ka ci. Man e, Jesu in hong kamciam hi. Kha Siangtho tung ciang thu gen hong hilh ding a ci lo. Tua Kha Siangtho hilhnate pen i khen theihna bang kisam? Lai Siangtho kisam ei. I Lai Siangtho kisam hi. Na zuih ngam nang, na hih ngam nang, na gen ngam nang a, tua Kha Siangtho hilh le hong hilh lo, zaza a pi man nang mai na pi nang le na lak pen nang Pasian kammal kisam lo. Hih om tak ciang nang hangsan pan lo. Tua ciang Lai Siangtho kisam lo a cite pen nen gige lo ci. Siangtho gel pai. sihte pen a ut ut banga ciakciak lo ahi ve. Lai Siangtho na et loh tak cianga nang pen na ut ut bang ciakciak in kamsangna lam ngahngah lel na hi ve. Lai Siangtho sung bang pen a ut ut banga ciakciakte Pasian zang ci lo. A kam a kente bek zang ci. Lai Siangtho na et loh tak nang tel lo hi ta na hi ve. Na theih loh tak khan in nong pei ziau. Tua tak cianga Satan hun na pia kei un ci. Satan hun piakna i cih leh bang hiam cih leh Pasian deih loh i hihna peuhpeuh pen Satan hun piakna hi. Inn zong a kat tak ciang maw, meikuang pipi tawh kang lo, mei-eng lo, mei-an lo khat tawh kipan ahi ve. Kha thanemna nungtolhna i cih khawng maw, thakhat thakhat piang hi lo, dam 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 ang kipan ahi ve. Tua tak ciang tuate pen bang hu ding, Pasian kammal tawh hu ding. Tua ciang Pasian kammal na sim lo pha. Ei Pasian sangin a pil zaw hi peuhmah lo. Amah nong piangsak tawm ci leh khat pilna hong piak hi ziau. Zomite Pasian thu hilh nuam ta tu hun ciang na hai vai lo. Pasian thu hilh nuam cih tak cianga Lai Siangtho deih lo, ama paidan mansa tuate pawl le Pasian thu hilh nuam pawl. La a khatna Kha Siangtho, a nihna Lai Siangtho, a thumna nang. Hih teng thum na kalsuan nak leh na lawhcin loh phamawh, leitung ah na san loh phamawh, kha sungah na san loh phamawh. Pasian in lamto hak dang. Na nuntakna kikhem semsem in ci Pasian deihna. Mihing hi lai ve hang. Ci le sa tawh nungta lai hi ve hang ci. Pasian in bang hopih hiam ci. Jesu in ah na mawhna khempeuh zo in ah, ci le sa deihna zo lo maw ci mawk ai. Ngaihsun lo ci tua ci. Ka mawhna beisak ci in ah, na ci le sa deihna zo lo maw Jesu in. Na ngaihsut kul hi e. Piangthak dang maw, thupha dang ngaihsut kul tu hun. Dang ngaihsut kul. Man sitset a piangthak. Tua le mite Pasian a mu pan hi. Ei pen hi ci mawk a cai lawmte piangthak ding lau ta. Jesu bang, na gamtatna hoihte uh ci se lo. A sia ci lo. Hoihte ci, na gamtatna a hoihte. Mite nong muh tak ciangin ah, van a om Pasian a phatna nong om ci lo. I pianthak dan pen nat kol bang i kolkol a le pen tua mawtaw tawh koma tuang nuam lo. A kipkhawm bek kituang lo. Na kolkol a le na gengen a ka veng ka veng baw ciakciak mah em ci san. Tua hi lo. Setset. Kei bang ka inn a kamsang, kei kamsang le khat kha zong nak sang mahmah. Zaza sa. Lai Siangtho pua lo peuhmah kamsang pen ken hawlkhia deih lo. Na ciau, Lai Siangtho pua lo lo pa lo. Deih a lo. Sum ngen na ngen, te khawng ken let kha lo, Lai Siangtho kituak lo. Jesu bang ken, kong mawk piak vangliatna pen a mawkna na zang un ka ci lo. Ngen un ci lo. He, ngen un ci lo. Tua ciang pilvang mahmah kul tu hun pen maw. A ngen limlim ta kizom lo. Tua hi ziau lo. Sin mahmah kul e. Mi khempeuh it ding, deidan lo ding, tua kikal a pilvang ding. Note mi a hon na ka tua kikal a kul kha hi ci. Vakhu bang mi kihul na, gul bang a pilvang un ci Jesu in vaikhak ahi. Vakhu pen mi ki mahmah, mi khempeuh tawh ki-it nek kei thuak thei. Gul pen a khuasung pan hong pai khit ciangin, thakhat thu a pai na pai hi lo. Themvei khat pai, khawl in lungngai, bang hang lungngai. Amah a ne ding a that ding kua om ciangin lungngai. Om lo a cih tak ciangin pai pan ahi ve. Ganhing lakah a pil penpen gul ahi ve. Jesu tawh tawh genteh. Pilvang mahmah hun hi ta tu pen. Kha Siangtho hun ei, na pilvang hun hi ta ei. Na pilvang na bang sa, Kha Siangtho tawh. Kha Siangtho Pasian i kammal tawh, nang tawh na tonkhopna kal leh kua bang khen zo ding ci. Dena bang hiam misia kawm om pen bang a, bang hang a misia, bang hang a dingpak lo a, bang hang a let pai sia sia kiam sia, Pasian tawh kiho kei ve. Hang hang ni lei te hoi nen ni na, o i ci ci ko le bang hun a ke Pasian ho sa peuhmah, ye bang gen peuhmah ke. Tua hi maw kei ve. Kha vei ciang a mi bang kinoset thei lo, mi bang thih le Pasian thei lo, kithihsak thei ci, Pasian lo lai tak kitang thei lo, a hopih lai tak. Tua tak ciang a, Pasian nasemte pen luplup ding hi lo, vanvan ding lo, an va ngen ding lo, thu ngen ding. Tua hi. Thau lo te hong thu ngen hang lo hi sia Pasian nasemte. Siang dang hi. Thu ngen ding thau nang thu om lo. Na lungsim sung kei ve ci thau nang nang pi nang om lo. Bang Pasian ka sia tha ta kei ka kimu ta sia thu na lo ci kei pa na lo dia kei. Ne a le tan nai lo. Bang ka lam ka dok hi. Kisi tuan lo le them ka sa hi. Tua i tak ciang a Pasian thu ci pen maw lim tai kalsuan ding kisam hi. Tua le hi lai na bang kisam hiam ci le. Pasian nasemte bek in thu ngen ding ci maw Lai Siangtho sungah ci lo. Kei hong um mi peuhmah kei tawh kizom hen ci Jesu. Lungdamna Johan a lian 15 a neu 2na pan 6na sim leu cin Jesu i kammal ahi ve. Tua Jesu i gen thu pen tuhun pau le a piangthak khinsate tawh a gen ahi ve. A piangthak nai lote tawh kisai lo. A piangthakte bek tawh kisai thu ahi ve. Thungetna kizopna Pasian tawh honna. Lawmngaih nei lopi khat a, na lawmngaih na hopih ve cin, kua ka hopih ding ci lo hi ve. Lawmngaih neite pen hopih ding nei, ngai lak hi. Jesu na ngaihna a lak hopih ding hi ve. A piangthakte pen Jesu ngai hi. Tua tak ciang a, piangthakte pen tawh kisai thei ve thu ve i ci. Piangthak nai lo tawh sawl vet lo. A piangthak theih nang ding thu gen phot. Tuhun ciang pen gupna bekbek gen hi lo. Pasian ka nungta lo hi. Sawltakte hun lai-a leitung bup ah gupna thu kiza nai lo ahi ve. Tua hang a gupna thu gen ding pek a Pasian in sawl ahi ve. Tuhun tak ciang gupna thu sak kiza khin ta. Tua le kisap pah. Tua khit ciang a kisap pah. Tua khit ciang kisap pah. Tua pen en thei lo, Kha Siangtho bek in thei. Tua ciang Pasian tawh na kizop kul ahi ve. Um maw gen gen tawh kingah lo. Mawk ciakciak mawk aw tawh kingah lo. Halleluiah. Tua bang i kalsuan kul hi. Gupna ngah khit a kia gupna thu va gen ve. Gilval lo an piak i kibang hi ve. Gupna ngah khit a le bang kisam kha thu. Kha ngah khit a le bang kisam. Kha Siangtho tawh koi bang kalsuan. Kha Siangtho tawh kalsuan kha ahi a le a picing semsem a bang kisam. Tua gen kul hi ve. En pen gupna thu pen gen sawm ta, gen lo ni lo. Genna mun ding om, kha thu genna mun ding om, titak genna mun ding om, sermonna mun ding om, thuhilhna mun ding om. Hih lai mun bangah Pasian in koi dan a paipih ding ken a thei lo, kia a hun tung ciang Pasian in paisak hi lel. Mate lian 10 a neu 20na a gen ding note hi lo ci. A hun tun ciang ci ve Jesu in ah Pasian Kha Siangtho in ci. Note tungtawn bang thu gen ding hi ci. Galatia lian 6 a neu 8na bang gen. Kha Siangtho hang a khaici vawhna pen ci. Nuntakna le nopsakna tawh kizom ci. Kha Siangtho i hong zatnate bek Pasian vantung a ciamteh. Bang hang? Vantung bang pai thu hi ci. Leitung bang pai thu hi lo. Pasian na semsem a, Pasian Kha Siangtho hong zat nopna zahzah maw, Pasian a kente ciatciat. Ka thungetpihte kha Pasian na Lai Siangtho sungah om. Tua kong gen pai ve Lai Siangtho. Bang dan a lak hiam cih leh Pasian nasemte pen meikuang tawh kisil ci. A min pen Huaipi hi na, ka lawmpa i zi hi na. Tulaitak amah Khambuh lamah Gospel Pasian sawl a pai hi na. Bang dan a gen hiam cih leh meikuang ziahziah ci. Pasian nasemte septe uh kisil ta ci. A septe uh pen meikuang sung kikoih na. Pasian sawl lo a septe a pen han tung mang ci mawk hi. Lak sese ve Pasian. Ni tawm ni thu Pasian lak hi. Kha Siangtho i zatna tawh i septe pen meikuang in hal zo lo. Tua lo hiam hal tung zo hi ei. Tua le Kha Siangtho kuate zang? Jesu bang ci gen? Note in kei tawh lo in bangmah hih thei lo ding ci hi. Johan a lian 15 a neu 5na gen hi Jesu. Tua Lai Siangtho kammal pen Pasian nasemte le Jesu neihna ci peuhmah ta ding ahi ve. Jesu in hong sep nang le hong sep nang bang kisam? Jesu tawh hong na ding thu lian. Tua lo tawh nang hong lam thei. Tun en thupha i piak tak ciangah Jesu min tawh tua lo thupha kong pia hi. Kici ahi zong mite. Kei hong tel nai na tuan zang zang kai. Ka sa sa Pasian hopih hi. Cin Khai Piang aw nang Jesu min tawh thupha kong pia hi na ci le nang thupha nei hi hong ci hong kai. Lungngai hi le kei. A bang dan hiam Topa ka ci le. Jesu min tawh thupha kong pia hi ci nawn kei la. Jesu min tawh thupha ngah ta hi ci. Jesu min za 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 hong ci za. Nang pen Jesu min a lang zang, nang a lang hel hi te hong ci mawk ahi. Ngaihsun ve ua, hi lo kei ngaihsun a. Jesu na thupha kong pia hi ci kei kamsai na langa dek lo lo. Jesu min tawh thupha ngah ta. Jesu min tawh thupha ngah ta ci. Na kizo le na zang na kilamdang hi ci. Kei Pasian min tawh ken zang piang pah lo. Piang lo. Piang lo ci piang lo. I up a piang hi ci. Tua tak ciangah Jesu min tawh thupha ka piak teh na hi na ci a le pen sin le ci, nang nei lo tawh kong va sin le ci, misi tawh kong va sin ziau le ci, cidam lo tawh kong va sin ve. Hong tho dek lo ding misi tawh, nang nei lo tawh hong nei pak dek lo ding, ci na tawh hong dam dek lo ding hi ve. Ei hi thei lo. Pasian in Jesu hangah ei tungtawn a na sem hi ve. Pasian in ei tungtawn pan na sem a pen Jesu hang ahi ve. Tua hangah Jesu min za sa sa min ci. Tua dan hi, Pasian kammal tel mahmah ding sam ahi maw. Tua hi tak ciangah Zomite in pen ei hanga, kei hanga, na hanga Pasian min a thang sa kha mawkmawk ahi ve. Tua hanga Pasian min thang ta hen ahi zong thu i kingak, i ki-ap ciangah Topa na min than nang zangin ci viau se. Lai Siangtho tua ci. Johan a lian 15 neu 8na sung deuh ci. Gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh a, keima nungzui na hihna uh kilang ding hi ci bek ahi maw Jesu in. Gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak ci ahi ve. Tua le kei le na hangah Pasian a minthang hi lo ahi ve. Tua le Pasian minthang ta hen i ci ci uh Lai Siangtho dan hi lo. Topa na minthanna ngah hong zang in ci khong Lai Siangtho dan hi lo. Tua le bang ci ding? Topa na minthanna hong zang. Tua ken hong kilangsak. I ki-ap tak ciangah Topa na minthanna na lahna na hi na pumpi zang. Tua i ki-ap. Na sungah Kha Siangtho om tak ciang, na sungah Jesu om tak ciangah Pasian na pumpi pen nang a ci lo, kei a, keima kong neisa kei a hi ci Pasian. Nang tawh kisai lo, kei tawh kisai lo. Pasian a ahi ve. Na pumpi na minthanna na lahna ngah zang. Tua dan a ki-ap ding. Pasian thu tel mahmah ding kisam hi. US a Tulsa doctor sawmpa khawng mai tu dim tel. Hih teng thu hi nin ci khawng Topa. Baih lo tua. Khat nih thum ciang ke. Li veina ciang tua hi mang pan. Pasian hong sawl ciang zong lawng ina tampau ngam lo ve. I thu gen khit ciang le sawt kik ngam lo ve a kiciang. A dok tha mi ve lo ve ta thei lo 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 ve ci. Nuam het lo ve. Ai a Pasian in hong sawl ciang Pasian tavuan lai na kimuh ding ciang nuam sem pi peuhmah. He mah na tel hi ding le Pasian hau. Tua ciang na he lo sem sawm a le Pasian sawl a lo Pasian. Gospel pai sawm a le bang ci pai. Pum pai ding hi lo. Kha mangthang hi ve a le sem pah ding hi lo. Bang ci om ding? Na veina khong ding na thungen. Thungen ding. Kha mangthang na ve a le thungen ding. Veina na sem ding. Na veina Pasian ka puak ding. Pasian hong sawl ciang sem pah ding. Tua lawhcing na mai. Mosi pen Pasian in a sawl man a lawhcin ahi ve Egypt gamah. Amah uh tawh le mi that nang ding a thah pan a. Pasian tawh kimuh ma pen a mipihte vei nuai tak ciangin Egypt mi khat that kha lo ve. Pasian sawl lote le mi tam tak that ding. Pasian tawh a kimuh tak ciangin amah gualzo hi. Pasian sawlna hong kician tak a ngah phot hi. Tua ciang a sep kan a neng a to a dong ahi maw. Tua ciang kalsuan pan hi. Tua lo tawh ma kal ta. Ei a pen kha mangthang vei ci sia. Hong na thugen, hong na thugen na la sia sawl hi ci. Pum pai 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 le. Nak la huai ma. Jesu bang Kha Siangtho na ngah kum ci. Kha Siangtho tung tak ciang thu hilh ding ci. Amah hong hilh man a gamta ung ci. Kha Siangtho tung tak ciang amah koi na kalsuan sa Kha Siangtho. Kha Siangtho sawl sawl dan a pai ding ve maw. Ei a pen nambat khat, nambat nih, nambat thum kipan pah ciapciap hi le. Ai Kha Siangtho a tua na lo. Nambat 10 a kipan sak kha thei. Tua kei nambat giatna hong kipan sak kha thei. Kha Siangtho sawl a gamtatna pen Kha Siangtho nungzui kici ei le khenna. Pasian sawl banga sepna le genna le kalsuanna pen Kha Siangtho makaihna nungzui kici le khiatna pen. Pasian pen mihing ci lo. Pasian pen Kha ci ve. Lungdamna Johan a lian 4 a neu 23, 24 Pasian kammal a gen. En leu ci. Pasian pen Kha ci ve. Pasian pen Kha ci mawk ai ciang Pasian piancil pen Kha. siangtho ahi ve. Tua ciang tua kha pen siangtho, Kha Siangtho ci. A min pen Pasian Kha Siangtho, Kha Siangtho ci. Tua Kha Siangtho Pasian ama sung a hong Kha Siangtho lak hi. Jesu gupkhiatna tatkhiatna a um taktakte, a nuntakna Jesu mun a pia taktakte sung a hong Kha Siangtho ci. Tuate pen ama ta ama mi ci. Tua lo ama ta ama mi sa hi. Tua Lai Siangtho mun a deihte nang gen khin kai lo. Efesa lian 1 na 13, 14 leu ci. Tua sung om leu. Na sungah Kha Siangtho hong om ni lian tak ciang maw, mihing hi lai ve a cihna. Ci le sa hi lai ve a cihna. Zong ni ci. Rome a lian 8 a neu 9 na leu ci. Rome zong kici, Rome zong kici. A lian 8 a neu 9 na sim leu ci. Note sungah Pasian Kha Siangtho hong om nak leh, nomau deihna bang gamta lo in ah, Pasian deihna bang gamta lo hi ci. Khrist lungsim a nei lote pen Khrist tawh kipawl lo hi ci. Tua ciang hih Pasian kammal hi ci ngaihsun leh hang, Kha Siangtho pen Pasian lungsim hi ci kimu thei hi. Kha Siangtho na sungah mah leh pen nang bang lungsim nei hi. Pasian pen a pian ciang tua dan thuman citak siangtho. Kha Siangtho na nei a leh nang tung na pian tua. Tua ciang Jesu bang, kei pen thukham a phiat ding a pai sa kei ung, a kicingsak ding a pai hi ci. Tua Kha Siangtho kicing ding a pai hi. Tua ciang mihing hi lai ve, ci le sa tawh nungta lai ve, ci peuhmah sa. Jesu kammal a hi ko zong, i khe ko zong zong hi. Kua hi sa. Piangthak ci pen tawh. I kha pen om kum hi kei. Ci ci ko ei kei bang a pai hi pai maw. Na kha pen om kum hi lo. Na pumpi zong kum hi ve maw. Na pumpi zong i khe lo. Hih pumpi a om pen kha ai. Ka sungah kha lian om le hih pumpi ko bang a. Kha Siangtho om le hih pumpi ko bang a. Tua hi, tel mahmah ding sa hi piangthak mah ci. Pum piangthak ding lo. Mi khat piangthak ta ci lo, piangthak ding ci ding lo. Siate sawlna teci pan ding lo. Teci lo pan pan siang lo ding. I gamtatna lo lam siang. Mani, mani siang. Bang hang teci pan pan lo ding ci ding a ci lo. Teci pan pan nai. Na piangthak taktak lo hi lecin na ngaihsut mahmah ding. Tua bang na lo, na kician mahmah ciang bang lo. Tua lo hong sukha bek lo. Tua hi. Ei pen teci lo bang lo, i na bang na bang lo, i Pasian min na dai. I veng i pam in ai Pasian zahtak nawn lo ei. Ei na Pasian zuan ngam nawn lo. Pilvang kul ei, Pasian kul ci. Pilvang mah kul ei. Biakinn na paina uh a hang pen maw? Kei bang biakinn ka pai tak ciang a hang pen keimah in paina hang. Pasian hopihna ngah ding. Ka lungsim khempeuh tawh Pasian pen. Tua ding na kei biakinn a pai kai. Biakinn ka paina hang maw? Tua lopi le inn a nong tawh kibang hi lo biakinn a tun maw? Biakinn tunna tawh Pasian in a hong sang ding hi leh lungsim hong kal nawn lo ding. Naupang nong hong biakpiak kul lo a hong sang ding hi ziau tawh Pasian in. Thunget kul nawn lo. Tutna ka la man hi ziau i tu sung teng pen ka ciamteh ciatciat ding ahi. Biakinn na tun khit tak ciangin ah, na tun khit tak ciang, na tun khit ciang a kisam bang na lungsim. Tua tungtawn mah Pasian na hong sem ci, tua hong sem kei ci. Tua ciangah, bang hang i ci hong gen kei hiam cih leh, en pen biakinn misuan in biakinn tun na kingak lo mah, tua pen Satan khel mah. Biakinn tung ding, na lungsim hong ding sung khen. Pasian thu ka nget tak ciangin ah, Pasian hopihna ka ngah kei, kei khawl lo ka thu. Kei khawl lo. Kuate in ah Pasian hopihna ngah hiam cih leh a lungsim khempeuh a sung khente bekin ngah, tua lo ngah lo. Piangthak kei ning ci a na lungsim vang vang sa kamtang hong na pau pau na kamtang vang na tung tek ding. Na lungsim pia photphot lecin kamtang hong pai ziau lo. Kamtang ngah khen sa te maw, hong pai ziau lo. Tua na. Lam, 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 lam. Hoih mahmah. Na nuntakna kilamdang ding kisam, tua na lamna tungtawn. A kilamdang kei leh, na lamna hang pen ngaihsun. Kuang lamsak na ngaihsun kul lei ve. Lai Siangtho sungah, Israel kumpite masa pen, Israel kumpite na a masa pen pen, a neih pen Saul ahi ve. Kha Siangtho na luah tak ciang lam in a nuntakna kilamdang. David zong lam in a nuntakna kilamdang semsem. Ei pawl lam lam in a kiam semsem ci mawk i hia le lam lo mah Lai Siangtho dan hi. Onna ci mawk zawsawte na sang ahi ve. Kimkotna ci mawk Jacob a zawsawte na sang ahi ve. Gualzo pai ve. Tua hi tak ciangah Kha Siangtho i sawlna i ci pen maw, a gah om hi. Teci om hi. Tua Tua tak ciangin na khat peuhpeuh pen ngeina tawh zang. Pasian thu pen maw, ngeina zang. A khatna ah, Kha Siangtho a taktak i deih a leh i lungsim pia masa. Tua leh Kha Siangtho tua tungtawn pan a hong sem ziau. Ei pen i lungsim pen a i lo pheksa lam, i lungsim pen a lo thektheksa mawk i hi ciang vaisa lo kei. UBC te kiang bang ka pai a. Amau pen hong pai lin, a khuang kitupna hong pai lin, pai lo ci huai lin, ci pai lin, ci pai lin. Pasian in ding to bo ei lo, a man le man lo lak ni ci lo ei. Hong ding to pa in pa. Ci ciang hi teng kei lo ci. Ka gen a le bang a buan nuam. He hiam bang hiam mai san ti te siam. Pasian kia se awl mawl awl teng he gen. Ka i khiat ti nak la pai siam, pai khia sawm lo. Pa le. Na i hui lo Pasian a. Pasian a ciang Pasian tawh kisai lo, tawh kisai lo. Tua hi lo le. Biakinn cih pen maw, mi tawh kisai lo. Pasian a hi ve. Pasian biakinn i ci ei. Pasian a, mi tawh kisai lo, Pasian a bek tawh kisai. Tua lai mun a pastor te nupate bang dan a hilh ding. Amau dan a makaih ding ci lo Lai Siangtho. Pasian kammal dan a hilh ding ci. Lai Siangtho tawh bang hi. Upa sem i cihte pen maw, Kha Siangtho neite, lungpilte, mite zahtakte, tuate bek upa sem, upa sagih bek. Tua lo let khan lo Pasian. Lai Siangtho in ci. Sawltak a lian 9 le khat na va sim suk na cu om a dim a hang. Upate nasep pen bang hiam cih leh maw, pastor-te sai uk ding ci lo. Pastor-te nasep a sep zawh lote huh ding ci Lai Siangtho ah. Pastor-te in amau ut banga upate makaih ding ci lo. Pasian kammal dan a hilh ding a makaih ding ci. Pastor-te le upate Pasian kammal dan in a sep khawm ding in a Pasian i tute pen zing ding in a kalsuanpih ding lo lo na. Tua dan in pastor-te nasep, upate nasep, semsem ding nasep koi tel kei le lauhuai mahmah hi tu. Lawmte nasep bang hiam ci, semsem mah bang bang tang hiam ci bang a lauhuai lo kei. I nasep tel le maw lim na kisem hi. Tu ciang Kha Siangtho nei lo hong upa sem hong lo hau a khawl leu ci. Lauhuai mahmah hi. Lai Siangtho sungah maw, Kha Siangtho neite Pasian a deih hi. Mite zahtakte bek, lungpilte bek Pasian ci. Tua lo a semte pen sikha le thakhat thu a si lecin, sawl lecin, na kha le Pasian kimu ding a, nang bang ka kammal zui lo ci mawhsak ding ve. Tua ciang kisik ka ciang ngah lo. Ngah lo. Ngah lo. Ko RC te bek ka sik ko ciang thu kingetsak le kingah ci na. Tua lai bek lo pal thu khat ven ci. Siang tak ka gen ni tua. Tua tak ciang a, ei piangthakte pen, ei piangthak hi ciang a mawhna va bawl sa. Tua ciang a piangthak le mawhna bawl le kithum dei ta hi ciang pai kawikawi. Tuate bawl pen bang dan hiam cih leh, vot la vot lo, sa la sa lo, ka kam sung ka si kei ding hi ci. Na vot la vot lo, sa la sa lo, tua laitak a sikha zenzen zong ka si kei ding, vangam la ben om lo, nang na kila ben ang tung lam a te nong lamen kei o ci. Up khit ciang gamtatna hi ei kisa. Tua ciang a na pawt lo bang kisam hiam cih leh, piangthak mite gamtatna kisam. Na gamtatna na lak lo cu. Tua hi ciang hih thei lo, hih zo lo ni le vot. Limtak a Pasian tawh kizom vot. Limtak Pasian kilawmsak vot. Limtak Pasian mun pia vot. Kei zong ka nuntakna, ka nu ka pa, ka sanggam, ka beh ka phung kong a lemliang ka muh zo nawn lo. Thu hong kikhum sawm, kum cing lo a ngah lo. Cihna ding thei lo, kilamdang kha ka le cin mali hong kipua, kisung zo lo. US Pasian hong lungnem hi. Mangmuhna a lian 16 a neu 1 na pan na en le cin, Pasian in ka nuntakna nawn masakna hong kammal hi. Pasian hehna haisak hi. Siapa in hiah hong kibuak tak ciangah Pasian nei lo te thuak hong cin lo hi. Tua lian in Pasian ka neih lo lam kei kik pen. Nidang tawh, nidang a Pasian thu zong za mah kai ve. A iang tua ka zak ni pen nidang a tawh kibang. Lau kai ve. A kei Pasian nei lo. Hi hong kibawl le kei pen si la si nei lo thuak pai ken ci ci Pasian lunggup kai ve. A tawh mah kei le siapa in a mai a kia ding ang sa mai ve. Hon khat pai. Kei pen a nung a ding kai ve. Zibong ding khat tawh, sport khat tawh hi. Tua pen ka nung pan in khut khat in hong sawn hi. Vantung pa awng ki. Ken tua nen ka zak cing a le ka tuah cing a thuk ka thei ngei lo. A mai a pai na kia pen tua aw pen lum heuheu. Kei zaw hak hi dan ma mi hon khat ong ei. Hua mai a pai kia tung ci pen zumuai sang lo. Pai Pai ngei kei ning ei zong khentat pai lo ning. Misi kik. Kisawl leuleu. Mai pai la kia ding kici leuleu, hak leuleu. Pai lo ding. Ut lo hi zia. Zang. Tua na bek zang ngei ngiat lo e. Zum huai, sang huai. A lim ma zong. Tua khit tak ciang siapa in bang gen hiam cih leh, om lai in teu pai ung ci mawk ahi ve. Kei zong ka lungsim pan a, ui siapa pen Pasian zat dan hi tuak lai, kei la hi a na sawlna ngah. Aman lam gen kituak ei ciang cin a, tua ka zumna le ka launa tawm khat hong kiam mawk ei mat tung pan. A thum veina a kisawl leuleu. A mai pai na kia kici leuleu. A thum veina. A thum veina tak ciang kei zong sih le sih cin kal khat suan. Kal nih ka suan ciang thei na. A mai tung ziau dan khat. Kal nih ka suan ciang thei kom na thei lo. A mai ka tun lam pen bang hun a phawk kei hiam cih leh, kap ziahziah in a khua phawk. Tua tak ciang a mai ka tun lam thei pan. Ka mawhna mi tam lua hi mai. Leng ziahziah bei thei lo nai khat kim bang. Khawng thei lo leng ciatciat a kici. I gamtat bang thuk peuhmah ni gu tang cian ding hi lo. Pasian hong hehpih man a hong gupkhiat hi zen. Tua ciang Pasian lo ngal net ding om lo. Pasian len ci. Ta ngai a mi siang. Na si na si zo tham len ci. Nungtolh sawm ngiat. Nuntakna sa pen, mawhna sa pen. Vangam tung, hell tung. Tua hi ei sa. Len ti bo na Pasian. Kei ka hun na tung kei si. Ka lau lo ka Pasian. Tel kai. Pasian nei in cia Pasian hong ompih lam, na Pasian hong ompih lam na tel kei le maw, lau lau ni ci, lungmuang ngei kei ni ci. US a huihpi hong nung a vet Tulsa pen, phone pen li vei nga vei bang kilaih zel, phone Tulsa pen. Gospel ka pai khat a huihpi hong nung a vet. Ka inn hawhna pa pen gel thang a kici ka khuapite khat a. Huihpi hong nung in a, mi pen tai ziahziah, lawmpan tai ni ci. Pu Gel lau kei ka Pasian hong kei, patau lo. Zia. Ka Pasian kei hong pi ken tel kai, kei lau lo. Job Lai Siangtho sungah bang gen a huihpi pen. Pasian a heh tak ciang huihpi sam ci ve. I tungah Pasian a hehna pen bang hang hiam? Mawhna hang, tua mawhna pen kai ve, bang hang ka huihpi dong hi peuhmah Pasian. Lai Siangtho tel kul ei. Hamsatna maw gen thei nai tuak ciang maw, i piannak le piannak kithei. Kithei hi. Lauhuaina khong na tawh zong thei ding na piannak le piannak. Sikha khong na pai tak ciang na ciang a phat kei na kisam lai hi ziau lo. Sikha ciang na lau lai hi. Tua hi ziau. Hawl mang hi le. Mawhna ka sung hang a Satan kong suk. Mawhna nong lo tak ciang a kong suk kei na lo. Satan pai ka Jesu ni tawh. Hi le le. Eng va sing khaw le. Hawl khat ding ziau. Ei pen kisiansuah suah na kidamdam khol lo. Kisiansuah khol. Singsiat khol ken let kham lo. Nih vei khol ken tuak ken khol ka ci. Let kham lo ken ka ci. Bang hang hiam ci. A khiatna ken dong. Pasian hi a upa hi ci san dong. Let kham lo. Pasian sawlna a ngahte a khiatna na dong le gen thei lo. Ei la kilamdang lo. Pasian sawlna cu kilamdang ei, Lai Siangtho bel leu cu. Kha Siangtho, Lai Siangtho kan va pong a na sem ngei lo. Pilvang mahmah kul hi. Tua ciang kisik gawp cih khong, kici a tui khong kisil cih khong zat ding lo. Tuate kisam ding lai le Jesu san sam lo hi, siang dak hi. Kisam lo. Jesu ka thu piau, siang siang lo ci. Tui ci ai san, tua kisut dal dal cih khong. Kituat cih khong cing san kisam lo. Na suahtak loh man. Tua dan a zang nei. Jesu san tuate zo lo maw. Zang zo lo cin a veng mi zo tuate zang kul lo. Tua hi ziau lo. Ko sua zang pai leu cin, Mangkang ka tua zang pai. Mah thu pai ziau ziau, dawi khong leng thu ziau ziau, dam sese. Ei a ko, i kisil sil lang, ei na tek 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 na dam ding te na, na huai lo ke. Pasian Mangkang ka bek ke na mai mai lo. Ei a ko kha sung a yom na ciang bang ciang hiam ci le. Lam lam na ciang, kisil sil na ciang. Kituattuat na ciang, kisutsut na ciang. Ei tua ciang lo, na siang kisam lo. Mangkang tua dan zang lo. Jesu na thu te bat. Dam sese. A gupkhiatna um tektek mah, amau zong ei zong um e. Khanto ding Pasian thu sung. Hih ciang hong tawm, khang tawm. Tua Benny Hinn, Pasian in zang Benny Hinn, USA thum vei Pasian paisak. Ama tungtawn pa Pasian ka nuntakna hong bek te hi, kha thupha Pasian te hi. Kha thupha a la ding a Pasian sawm hi. Ama hong piak hi lo. Pasian ama zangin a hong piak. Ama tungtawn pa Pasian ka nuntakna hong piak. A Pasian na sih ta maimai lo ei ve. Ama. Na siam. Cancer zong thu pia pen dam ziauziau ei ve. Dawi khawng thu pia hawlkhia ai khia zong dam ziauziau maw. Tua khit tak ciang a pasal khat limlim in a numei khat Pasian in a lawng a thungetsak ding sawl a le a ngawng nuaisiah a le pen pasal in lawng ding numei khat sak. Nang na khut galzang ding tua numei khat mawksak ding nang thu a sak. Kha Siangtho pen a siangtho ve maw? A kilawm pen kha na se Pasian in hotel bang kisak. Pilvang mahmah kul hi. Ei pen numei ci pasal ci khen mah lo. Sawm mang le le. Tua tak ciang Kha Siangtho sang sungte bang ci. A um lo. Kawlkha bang kisian suaman tak ciang a um ning pulop ni wa ning kipaihna mate gam khawng pan paikhia bang a sak bung mang. Mangkangte la khoto va ci lo mang ding. Tua ciang mi khat peuhpeuh thu na ngaihsak tua ciang dong masa. Tua khit ciang a ngen pan. Jesu leitung vak laitak a man koi ci sa bia. Dam ding na upna ci pan ai maw? U ding a ci damsak ai maw? Ai a pen dong lo vei lo kisa phek sa sa dong te kizo lo pi tak ciang bang a piang lo. Van zo kang suak ei la heh lai. Tua ciang am siu so. Ka Pasian min dai ei ve tu. Pilvang mahmah ding kisam hi tu. Mangkangte hong thu ngaihsak na ciang le amau i khumpi uh ciang na ngak le lawng keu zumang tai thu hong zong. Tua dan khat dang pen. Tua pen Jesu zia mah ai Lai Siangtho leu ci Jesu bang gen hi a. Kei hong umte na ci ai. Kei septe mah sem ci ven maw. Na sungah Jesu Kha Siangtho om a le Jesu Kha Siangtho bang teng semsak ding hi a. Na sep dan Jesu a tua kituak ko le. Tua zong Pasian a pen pilvang mahmah kul hi, pum sep khop ci kingah. A khatna ah Kha Siangtho vangliatna na tung hong tun tak ciangah Pasian sawlna sem pan. Ei pen Kha Siangtho vangliatna hong tung nai lo in ah tua Pasian sawlna tawh sem sawm pahpah. Mi a khel pen mihing hi lo, Kha Siangtho. Kha Siangtho vangliatna pen mi nuntakna kilamdangsak lo. Na tungah Kha Siangtho hong tun tak ciangah Pasian in hong sawl pen sem pan. Hong sawl a sem ding, neng ci zaw hem lo, lak beh lak lo. A man sese lak. A hiang amah bek i zak ding a pawlkhat om in ah mi tampi zak ding i gen ding pawlkhat om khen ding. Pasian in a sep ciang mi maizum na sem ding pilvang ding. Na pilvang kei le biakinn khawng mi hong ut nawn lo ding. Tua ciang biakinn hong ut lo pen pawlpi mi peuh tawh ngaw lo ding. Siate, khamite, upate hong kingaihsun zel ding. Bang a hai pawlpi mite ut lo a le. Kingaihsun zel. Tu hun pen maw, mipite bek ciaupi ding hi lo. Siate le upate hong ciaupi hun ta, amau hong kisam. Paidan lai sa hong kituak nawn lo tampi tak ciaupi ding. Amau a mipi teng bek, ei teng bek mawk mawk mawk, amau vanmi lam a kingaihsun kei lo. Tua zong a lungkham lo pi khat ai. Amau a paidan man photphot le pen biakinn tu dia siang tak hiam le. Kisapsap khut a kitum pah ziauziau ei. Tua ciangah pilvang mahmah tu hun pen. Hih pen Pasian kisam hazat kong gen hi lo. Pasian hong sawl dandan, thu hong piak dan na teng kong gengen hi lo. Tua hi tak ciangah a heh zong kiom kha thei, a sang zo lo zong kiom kha thei, na a sa velval zong kiom kha thei. Tuate pen na maisak un Jesu kong thum hi. Tua hi tak ciangah i nuntakna ah Pasian thuhilhna, Pasian ei a i bang deihsak mate, tua pen i san thei ding lak hi thupi mahmah hi. Tua ciang i pilvang ding kisam. Tua in a i siapi a ding tong in a Pasian tua thungetna i siapi a nei khawm ngeingai ding ni maw. Hallelujah, praise the Lord. Holy Spirit, you're welcome, anointing in Jesus' name. Hallelujah.